Ladies, if una see man, ladies, if una see man wey be say e love una, e ready to settle, make una put head for ground, stay with am. Not because of your parents, your parents say my parents never eat o, my parents never do this one, make you lose the best man for your life. No, your parents just want to destroy your life. There are some parents wey be say need the good thing from you. While there are some parents wey be say e just wan useless your life for you. All the one make you just want, make you just dey pack the money come dey give am. You no care to know where you for get the money from. You no care whether na street work you dey do. You no care how you take dey eat for jail, whether na camp you dey or you dey sleep for road. Na some parents just know. You know wetin some parents dey do for Africa? The thing dey vex me. When I say vex, you no go know as I say provoke. Why some girls be single ladies up till now na because of their family, because of their bad family wey be say their mama don marry, no wan make their children marry for this Europe. Na God go punish them. All these evil mothers wey be say you no wan let their own children benefit their goodness. Can you just imagine, you go send your pikin come this Europe, all wetin you just need, say make you just useless her life. Make you just useless her life. She go meet a good man for her life. You no go let her settle down. Wetin dey happen, African women? Wetin dey happen? Dem no say make your pikin no support you. If your pikin wan support you, at least no be every day, every day. If you wan buy Maggi, na Esoe. If you wan buy cup of rice, na Juliet. If you wan buy rubber of garri, na Joy. No now, mothers, make una think twice. Make una think twice. Make una sit down one day, still dey think say, ah, my pikin wey dey this Europe, how she take dey survive? How she take dey live here? Whether na camp she dey or dem dey feed her well for this Europe, you no get to know. Even whether she don get document or not, you no get to know. Your own na to just carry phone call her. If e Gospel wan go school, na school fees. If e Juliet wan go school, na school fees. If e Gospel wan go school, na him. Wait o, when dem say take care of your family, dem no say make some girls, make una dey wise up. When dem say make una take care of una family, dem no say all their problem na your head e go dey. You fit help them if you get. If you no get, let them know say na near tell you no get anything. No dey let them dey useless you for this Europe. At the age of 30, 33, you never still marry. Wetin dey happen? Your parents go just tie you down like say na you born them, like say na you be husband wey put for house. E no make sense like that. Make African parents dey wise. Make dem dey think twice how their pikin take dey live for this Europe. You go just carry phone dey disturb their life, make dem come build house for you. You dey think, you no dey think say na husband house you dey. Fine, assuming the girl or your son or your daughter come build house for you. House, your husband house wey you dey there, rain dey beat you under the roof? No. You marry your husband to live with your husband forever, not for your son or your daughter to build house for you and leave your husband alone. No. You don marry, let your own daughter or your son settle down. Because of all this bring, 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 your son or your daughter go just lose im own life partner. The right person wey just meet for this Europe, you go just lose am. Tomorrow night, you go just useless her life. You go say, you see your life, you see your life, all your mate don born, you never born. When you don useless her life, at the age of 33, 40, woman dey use pampers dey sleep. Mother, it's not fair now. Mother, as mother dey think, dem no say make pikin no help una. At least mother carry phone. Some mothers dey make good o, some mothers just dey wey be say dem be bad head. At least mother carry phone. If una carry phone, una call una pikin for this Europe. Ah, pikin, how life for that side? How una dey live? I hope all is well. I hope una don eat o. Where una dey na, all those kind of things. No, they want to carry phone. Hello, hello, Joy. Hello, Joy. Problem just dey o. The problem wey just dey so, na so God's power no do this one. Na so this one go break this one. Dem say make dem bring money, make dem take do this one. Wetin dey happen? Na only you dey this Europe. If una say this Europe easy, make una carry una leg follow Libya, make una come here. Make una come here, make una come express things for this place. Pikin no come Europe make e come carry all your problem for head. Pikin come this Europe come fight for im own life. Dem no say make dem no help una. Dem go help una if dem get am. No be if dem no get am. Na Jonah for the, na so una no get money to shop, una get money to dey run from one native doctor house to another native doctor. E no make sense. E no wise. Make una carry Bible, make una pray for una pikin. If you make am, e must surely remember una. No be for una to dey trouble your pikin for Europe life. Say na so you no bring Maggi money o. Na so you no bring money for this one. Na so you no bring money for this one. Your pikin no go see road stay do wetin you wan do. Your pikin no go see road stay settle down with the right man wey meet. And for those of una wey be the girls wey be say una no wan wise up, una mama go carry phone call una like this. Una just dey run. Una, as in, no be say una get the money now. Una dey for here dey go street work because of all those una family problem. Una, some girls use theatre street work. Why now? Why? If your mother call you say some problem dey and you know say you no get that kind thing, tell them make dem kneel down for ground, make dem pray to God Almighty, go do am for them. Yes, not because of that one enter street work wey dey useless your life at the age of 30, 34. You still dey wear pampers dey sleep. As you dey wear pampers dey sleep now, maybe you come meet the right man tomorrow or any man tomorrow. How you take imagine make that kind man put you for house wey you dey sleep with pampers? Eh? Let make you go see some of una now. If you man just meet una, no dey reach a month, don leave una. Why? Because all those things, wetin man wan do for there, wetin wan benefit for there, nothing dey there again. E no good, e no good. Make some parents still dey advise their children for this Europe. Make dem dey advise their children for this Europe. E no good. E no good. Dem just see say person just fine, just enter Europe, you come just change, you come just fine. Dem say don dey chop money here. Me wey dey talk to you, I dey camp almost 3 years. 3 years, no document yet. I no dey do anyhow say because of my parents I wan go do street work. It's not fair. If you can't wait, kill yourself. E no concern me. If you no fit wait, you kill yourself. Na wetin I don experience I take dey talk so. Na wetin me don experience me take dey talk so. I no fit because of my mama go do street work. It's not done that way. They never born that person go do street work. No. If I don spoil my body tomorrow, you say you see your life. You no care where money for dey come. You no to dey chop. No, no. If you no fit wait, may God bless me. You kill yourself. You no concern me. Until you wait, may God bless me. Then you enjoy wetin I get. No just carry phone dey disturb your daughter. You see, your mate don build house. See your mate don marry. See your mate don born. Na him be the pikin. Na him be God wey dey give pikin. If your wife never born for you, pray to God. No dey trouble her life. No dey trouble her life. And for those of una wey dey run to another man, say una dey find pikin, say una body no good, say na so this one, that one, na so una get problem. Una no get sense. When I say una no get sense, na man be God, na man dey do am for una. Una dey add more problem to una problem. When una get problem, kneel down to God and pray to God. Kneel down your knee and pray to God Almighty. God will answer your prayer and do it for you one day. No carry your problem dey call fellow human being like you. No carry your phone dey call fellow human being like you, dey call them. No, no. They dey join more problem to your problem. If you no know, make you know. If you no know, make you know. And wetin I wan tell una, if una get man for this Europe, so una meet the right man for this Europe, una no call una parents. Una no let them know until the day wey you do wedding. Shey una understand? Because once una don let am know, e don dey put hope for that man body. E don dey put hope for that man body. E go say, hey, you don put black boy for head for Europe o. You don do this one for Europe. You know how the man take dey live for there? Which one be put black boy for head? You know whether na the good one or the bad one? No be all men wey dey this Europe useless, and no be all women for this Europe useless. There are still good ones. There are still good ones. If you open your eye very well, you will still see the good ones. Make una wise up, ladies. And make una dey use sense dey follow una parents. I no say make una no help una mama. I no say make una no help una papa. Make una no prove me wrong. But make una use sense follow them. If una no use sense follow them, they go useless your life. They go useless you for this Europe. So tey you go come Naija with an empty hand, nothing, nothing. Make una dey use sense, eh? Make una dey use sense. Many dey wey be say bad family don frustrate for this Europe. Many just dey. Although I no get much to say, I don talk wetin I wan talk. If una take my advice, una take. So na some una no still take. E no concern me. Say I never reach to advise una. Me, I no.